Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Haji Agus Solihin. Pada hari ini kita akan coba jalan-jalan ke Bukit Lestari. Kita akan bertemu dengan beberapa komunitas di sana. Mudah-mudahan membawa manfaat. Terima kasih. Yuk kita ikuti perjalanan kita. Sekarang saya berada di perjalanan menuju Bukit Lestari. Saya tahu Bukit Lestari ini dari media sosial dan saya ingin coba berkunjung ke sana. Karena ini juga ada kaitan dengan program pemerintah. Kota Tasik ini kaitan disebut juga dengan kota seribu bukit karena dulunya memang Tasik ini adalah kota yang berbukit-bukit. Salah satu program pemerintah bagaimana melestarikan bukit itu. Dengan cara pengendalian izin, ada yang dibeli juga sama pemerintah. Nah, Bukit Lestari ini salah satu bukit yang ada di Kota Tasikmalaya dan saya juga akan mencoba melihat-lihat ke sana seperti apa dan mudah-mudahan Bukit Lestari ini sesuai dengan namanya salah satu bukit yang ke depan bisa dilestarikan oleh pemerintah. Terima kasih, ayo kita ikut bersama. Kita sudah sampai di Bukit Lestari. Kita akan coba masuk lihat-lihat seperti apa prospek potensi Bukit Lestari ini dalam rangka pengembangan wisata di Kota Tasikmalaya. Tapi yang jelas kalau lihat tadi dari saya di perjalanan memang ke depan ini bisa dikembangkan sebagai objek wisata gunung, objek wisata hutan karena ini juga bersambung dengan daerah Urug ternyata. Dan di Urug ini juga kita punya lahan kerjasama dengan perhutani yang sekian ratus hektar dan itu sudah ditandatangani MOU-nya dengan pemerintah kota. Baik, kita coba akan lihat-lihat masuk ke Bukit Lestari secara keseluruhan. Sekarang saya sudah berada di Bukit Lestari dan saya berada di puncaknya ini, puncak Bukit Lestari, dan di samping saya sekarang ini sudah ada Pak Haji Yusran yang tentu kita akan ngobrol-ngobrol berbincang-bincang banyak tentang Bukit Lestari ini. Baik, selamat sore Kang Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, nih saya datang tadi dengan teman-teman karena saya juga lihat di media sosial tentang keberadaan Bukit Lestari. Kita juga kenal bahwa Tasik ini adalah kota yang dijuluki juga kota seribu bukit. Nah, salah satunya adalah Lestari. Nah, seperti apa ini awal perjalanan bukit ini nanti bisa dijelaskan oleh Kang Haji. Silakan Haji. Terima kasih Kang Agus atas sebuah respon tentang Bukit Lestari. Memang detail yang paling prinsip ini kan pemiliknya juga tidak ada, Kang Ridwan. Ya, itu harus hadir semestinya karena sekarang sedang sakit. Tapi setidaknya saya akhir-akhir ini intens berhubungan. Artinya kemana ini Bukit Lestari akan dibawa. Meskipun awalnya ya memang hanya sebuah tempat atau area destinasi untuk kemudian menjadi sebuah tujuan wisata dari Kota Tasik maupun dari luar. Ya, tentu itu harus sangat berhubungan erat dengan bagaimana kemudian pengembangan itu jika
Bukit Lestari ingin sesuai dengan apa yang Ya. diharapkan. Nah, sekarang memang tahapannya ini baru beberapa persen lah, baik dari tempat atau dari area di sini ini baru permulaan. Kalau saya sering ngobrol dengan pemilik ownernya, Kang Ridi, maupun dari konsep juga kan ini masih awal. Dari tingkatan jauhnya kan harus dipersiapkan juga tentang akses yang masuk ke sini jalan. Tahun 2021 itu rencananya akan dibangun, diperlebar menjadi tambahan 2 meter dari ke kiri ke kanan. 1 meter, 1 meter. Itu merupakan suatu upaya untuk menyambut pengembangan ini. Karena ke depan ini diantaranya akan dikembangkan menjadi area agro ya, agrowisata. Agrowisata ya. Masuk apa? Ya, menggabungkan antara alam dengan kehidupan lah Iya. gitu ya. Ya, di sini juga mungkin bisa diperkembangkan pertanian dan lain sebagainya, tapi juga pertanian wisata barangkali gitu. Nah, dari sejarahnya ini awalnya sebetulnya bukit ini apa sih, Pak? Bukit Lestari sesuai dengan itu apa yang dinamakan Lestari itu memang sepertinya gitu kan dari mitos orang tua di sini. Nyata apa yang disebut dengan Lestari itu sendiri sepertinya akan apa pandangan orang dulu lah, prediksi akan abadi gitu kan. Nah, sekarang mulai terlihat dengan sebuah gerakan yang kemudian dilakukan oleh Ridwan CS dengan membuka ini. Nah, di sini mungkin awal dari impian atau prediksi orang-orang tua dahulu. Seperti itulah. Ada kepercayaan dari cerita orang tua dulu. Termasuk dulu ini dikatakan tempat pertemuannya orang-orang penting di petinggi Sukapura katanya. Jadi mungkin sekarang itu ada sambungan ke arah sana. Jadi nanti itu di samping wisata alam, ini juga menjadi bagian dari wisata sejarah. Jadi kalaupun mungkin nanti bisa ditemukan artefak-artefak sejarahnya, tapi baru dicari barangkali gitulah Kang Haji. Ya seperti itulah mungkin kalau yang namanya sejarah memang kadang hanya kemudian muncul namanya saja, artefaknya kadang sulit untuk ditemukan. Karena sejarahnya itu kan ada cerita leluhur lah gitu ya. Semacam leluhuri lah, petrol gitu, jadi cerita ke cerita. Nah terus ini kan juga berbatasan dengan area Urug ya. Urug ya. Nah Urug itu juga sudah menjadi bagian dari destinasi wisata Kota Tasikmalaya. Urug itu juga bagian yang pernah di-MOU-kan antara Perhutani dengan pemerintah kota. Nah, seperti apa nih nanti sambungannya, apakah juga jalan yang ini juga sambungannya yang ke sana atau memang putus ini? Agak putus terhalang oleh jalan utama Tasik-Karang. Memang seharusnya idealnya memang harus disatukan antara rest area Urug dengan ini, karena kondisi dan situasi di sana itu lebih serem gitu, lebih hutannya lebih besar. Tapi karena memang mungkin aura daya tarik dari Bukit Lestari ini sendiri memang jauh berbeda. Karena hari ke hari bermunculan orang-orang yang punya potensi lah di Kota Tasik. Akhir-akhir ini juga kami kan para budayawan Tasik sudah bersatu. Ada dari Republik Air, Kang Mang Obe, ada Acong, Asmansyah, ada dari Cermin, sudah bersatu di sini untuk kemudian membesarkan ini. Karena dari awal saya sempat ke sini sebelum Acong. Akhirnya banyak punya impian, obsesi di sini untuk bagaimana mengambil sebuah tempat ini menjadi sesuatu yang memang menyerap wisata dari sisi budaya. Kemarin sudah dilakukan dengan Asmansyah ini ya, dengan Mang Obeh dengan acara Ngaruat itu sudah dilakukan. Bisa jadi gerakan wisata alam, bisa juga menjadi gerakan wisata budaya nantinya. Ya artinya potensi ini akan dimaksimalkan gitu ya nanti. Nah, sekilas barangkali mengenai Bukit Lestari barangkali itu, dan kita akan coba jalan-jalan terlebih dahulu. Seperti apa nanti dan potensinya nanti seperti apa kita akan lihat bersama-sama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat sekalian, sahabat Kang Awe. Kebetulan saya sekarang berada sebentar lagi ini akan masuk di daerah Kawalu, tepatnya di kampung ya dekat Rancaberem lah kampungnya. Kita akan ketemu dengan ibu-ibu yang memberdayakan secara ekonomi keluarga. Nanti kita lihat produknya apa, dan mudah-mudahan produk ini nanti bisa kita bina sebagai sebuah produk ekonomi kreatif Tasikmalaya yang digagas oleh kaum ibu. Ini kita lewat kebun salak ya. Jadi ternyata di Kawalu juga masih ada kebun salak. Jadi kalau Tasik itu kan ada salak Pontas, produknya di Ciakar pusatnya. Ternyata di Kawalu juga masih ada. Mudah-mudahan nanti ini kita bisa kembangkan menjadi sebuah produk unggulan Tasik yang sudah dicanangkan dari dulu. Tasik ini menjadi pusat produksi salak. Nah ini RT Otang. Nah, orang Rancaberem, penguasa Rancaberem. Nah, jadi nanti kita akan berbincang-bincang dengan Pak Otang mengenai potensi di RT berapa ini? RT 2 RW 1 Kampung Rancaberem ya. Siap Kang? Nah kalau ini mah orang Cikebo. Ini orang Cikebo. Pak RT, Pak Kasih, sareng Pak RT, Otong terutama abdi. Poe ka ibu-ibu hatur nuhun sadayana ditepangkeun, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalancarkeun sagala rupi pamaksadan urang sadayana ku berkahna silaturahim. Dan saur Nabi teh golongan Nabi itu akan terjadi 72. Nah 72 golongan itu kulluhum finnar illa sawadal a'dham, kecuali sawadal a'dham. Siapa sawadal a'dham? Sawadal a'dham itu golongan besar. Nah untuk mencapai golongan besar itu syaratnya ada 3. Syaratnya ayat 3. Hiji kudu rajin silaturahim, nomor kedua kudu rajin jarah, katilu kudu rajin sholawat. Silaturahim definisina nganyang ka jelema anu geus wawuh ka dulur kulawarga karabat, eta jadi wajib hukumna silaturahim. Lamun jarah itu berkunjung ka anu teu acan dikunjungi sama sekali, anu engke hasilna bakal jadi silaturahim upami tina jarah. Nah silaturahim jeung jarah teh kudu diisi ku sholawat. Naon dari sholawat? Ari sholawat teh nyambungkeun. Urang cek Allah, innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Nah Allah bersolawat kepada malaikat, bersolawat kepada nabi. Apa? Dialog, ngobrol. Sholawat teh isi teh ngobrol. Gitu. Maka turun we wal asri gitu. Kade maka tas asar teh ulah sok loba ngariung ngadongeng nu teu buku gitu. Gitu cenah. Nah tafsir Ibnu Katsir mah gitu. Nah maksudnya kieu. Tadi sina sawadal adom untuk menjadi kelompok besar itu caranya ada 3. 1 rajin silaturahim, yang kedua jarah, anu katiluna sholawat. Jadi silaturahim eusina sholawat, jarah eusina sholawat. Sholawat teh sholawat wajib mah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad na sholat. Sholawat anu sunat, sholawat naon wae lah eta mah. Jadi sholawat antar manusia jeung Allah eta dina sholat.
Solawat antar manusia ka Nabi, Allahumma sholli ala Muhammad. Solawat antar manusia jeung manusia ngobrol. Nah, solawat mana? Nah, abdi pendak sareng ibu teh urang solawat ayeuna teh. Urang solawat, ai solawat teh ti abdi nyarios, ti ibu oke engke nyarios. Nah, eta disebut solawat. Nah, dina bahasa hade na zaman kiwari mah disebut teh dialog. Gitu. Bahasa hade. Nah, kieu ibu abdi ngobrol panjang lebar lah sareng Pak RT, singkatna cerita bahwa salah satu penopang ekonomi Tasikmalaya itu ekonomi kreatif. Ekonomi kreatif teh bahasa zaman ayeuna. Bahasa zaman baheula mah ekonomi anu dihasilkeun tina daekan, tina rapekan. Kolot baheula manggih tangkal kalapa daunna diturunkeun rek aya hajat dianyam jadi takir. Jadi takirnya. Manggih tangkal jati daunna ragragan rek hajat kumpulkeun jadi engkosnya, jadi enggos. Terus manggih awi goreng rek hajat dianyam wadah kana dahareun model kieu baheula jadi man tadok. Gitu lin baheulanya. Orang Dewi tak apa mantadok boleh tak. Nah, jadi wadah dahareun tina. Nah, itu teh disebut nate ekonomi kreatif zaman ayeuna mah baheula mah ekonomi daekan teh. Teu niat jadi duit mah gitu. Teu niat jadi duit mah. Tapi ternyata tina eta teh jadi asupan, jadi carangka, jadi nyiru, jadi ayakan gitu sanajan zaman ayeuna geus teu aya eleh kucina. Tapi lamun eta dikembangkitkeun deui eta teh jadi produk anu unggulan di beberapa daerah. Nah, salah satu kahoyong abdi, tapi ieu kahoyong teh kedah muncul oge di tengah-tengah masyarakat, da moal tiasa. Punten bantosan pemerintah tiap tahun itu besar, ka kelompok aya nu kana domba, aya nu kana sapi, aya nu kana lauk, anu kana meri, aya nu kana sadayana tiap tahun aya bantosan teh. Ngan kusabab teu aya semangat anu muncul di masyarakat sasarengan, akhirna daripada berkembang biak malah berkembang beak. Setahun paling gila meri. Abdi mah lamun ekspektasi teh bahasa hebat, bahasa urang dieuna mah harapan. Lamun harapan urang dieuna, oh datang anggota dewan yeuh pasti mawa duit sakeresek misalnya. Henteu ibu teu aya. Urang abdi nyanak program dan program itu harus disambut dengan gerakan bersama. Tidak boleh hanya bertepuk sebelah tangan. Tapi harus di mana masyarakat juga siap bangkit. Nah, pemerintah juga gini, kalau di masyarakatnya sudah bangkit punten pemerintah turun tangan. Itu di daerah kamari teh naon anu sungai dibangun jadi tempat wisata teh? Naon ngaranna teh? Ciloseh, sungai Ciloseh anu sakitu rujitna beli ibu teh acan ka ditu ayeuna indahnya luar biasa. Dibangun jadi tempat wisata. Sebab orang Tasik teh sakedeung deui bakal susah tempat ulin, makanya dibangunlah tempat-tempat wisata. Meureunnan Bukit Lestari ge jaman baheula ibu rek ari itu ge sieun. Ayeuna mah boro-boro sieun atoh nu aya ka Bukit Lestari teh gitu kan. Nah, samodel gitu. Nah, gitu. Sebab orang kota teh geus hese tempat hiburan. Dapat. Kitu panginten Pak RT sadayana punten ti abdi hatur nuhun kana panampianana. Ieu mah panginten silaturahim awal. Da tadi teh ya kuncina sawadul a'dham itu kuncinya 3. Sawadul a'dham itu kelompok besar itu akan menjadi ismul a'dham. Apa yang disebut dengan ismul a'dham? Ismul a'dham itu nama besar. Orang yang ingin punya nama besar, orang ingin punya kelompok besar, syaratnya 3. 1 rajin silaturahim, 2 rajin jarak, katiru kudu daek ngobrol, sholawat.
Segitu apunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kapur lebet ka kawalu mah kasaguling. Jadi sagu kantos calik di saguling sakedap. Diajar ngabordel. Jadi upami ibu rek ngetes ngabordel ka abdi tiasa abdi ngabordel mah. Abdi teh salah satuna putra buahna Haji Nang. Ngabordel mah kabungkul di saguling. Jadi ka dieu mah dugi ka turatek ke kantos gitu. Ngalamar ngadamel turatek kitu nya. Kantos sembur. Lami lah sih. Berarti Bapak segala bisa. Ngabordel wae anu. Abi mah teu Urang kawalu teu bisa ngabordel. Tukang aya ngabordel mun teu kasati paetan Bapak tina ngabordel heula. Tapi ya model pada tahun tapi hampir 5 tahun abdi nuju kuliah teh. Abdi nuju kuliah teh ngaos di Kajengan Eman sih saguling. Ngaosna sawaktos. Sesana dianggo buburu ngabordel, saatos buburu ngabordel kuliah. Itu we teras itu. Salami seberapa tahun ya. Hampir 4 tahun lah, 4 tahun. Namanya kenging nya 3 tahun dah, ka 4 tahun kenging beasiswa. Namanya liren ngabordel gitu. Alhamdulillah kenging beasiswa gitu, prestasi mah aya sanaos bari buburu. Ieu teh nu di dieu ge mantan bordel sadaya teh kudu ditopi sami bahkan ka Jawa ka Semarang. Alhamdulillah Gerakan 1 hari membeli memang kada kompak. Ngadamel naon ieu teh? Ari ngadamel naon ieu? Senai mah penjahit. Masih kan? Oh, ya masih itu. Oh masih kan produksi. Mau aku mesin iya ini namanya. Aku mesin jahit. Abdi mah nuju ngabordel sama kena kitu 2.500. Ngabordelna. Ngabordelna itu 2.500 sepungkur. Matak abdi ngalih ti saguling teh ka siluman. Kana daleman. Nalebetan yang kau ya celana dalam ibu-ibu nu di gambar kukupung kalau itu. Begitu mah losinan. Salosin teh 125.000. Tapi kan sadinten kayaknya sabaraha puluh losin. Hah? Teh acan mah dari tamada teh acan ningal. Sigana mun ayeuna mah. Ayeuna mah kurena nya, ayeuna mah kurena. Mohon, ya saya kedah rajin humor saparos awet muda anu tos sepuh jadi anger sepuhna gitu. Da manya muda deui mah. Manya sepuh mah sepuh. Berapa tahun? 82. Berarti liren teh tahun 85 abdi teh ngabordel. Enak mesin aya keneh hiji deui di kurungan we di bumi. Kenang-kenangan Unicron, unik. Sanes Juki nu ageng sanes keje. Mohon pertama kejek tah. Mohon terus we Juki anu sakieu opelna ieu nana. Oh, tina awi. Puter aya namanya Pak. Oh, abdi mah kana modelan. Kantos diajar dagang ka ditu ka pasar Beringin Harjo ka Jogja kantos. Bage genol mau kena. Kantos mung teu tiasa dagang lin sanes ahlina. Marangga sadayana sehat sadayana ibu-ibu mohon mudah-mudahan ke tiasa penak deui nya saengalna lah gitu. Saengalna. Upami nu daerah nu sanes mah tos anu berkembang. Terus di Cibungkul mah tos produksi tos aya nu pesen kan lewat ieu aya mah pesen lewat non. Zaman ayeuna teh ning non online. Nah eta gitu. Aya nu ngabantosna. Siap, Mak. Sehat aman. Ya teh payun sadayana. Nah, Assalamualaikum. Potong atuh deui payunnya. Naon nya? Siap.
Karena kita buat tepang di wong ari nepangan Kang eta mah abdi Kakang atau Mohon banget siap abdi tangtos saengala eta mah da peryogi. Abdi nuju ngangkat budaya-budaya. Siap Pak Teh. Sehat eta. Mudah-mudahan sehat sadaya. Ibu Mi Akang di mana? Abdi di Sinanggali, Nanggali Jalan Gunung, Pak Haji. Sinanggali itu ini ya Balai Kota. balai lah. Oh Akang mah PNS. Anu kemarin kalau dituntun ke ini. Oh PNS. Jadi dia tugasnya Akang. Mohon, kalau kan di Talaga Sari teh palintan salah sawiyota aya sang tipun ini. Mohon. 20 tahun kaponggar Pak Haji, anu mana palintan ya alhamdulillah uang di perkenalan di RW 7 abdi nyebatkeun di Sukapura. Alhamdulillah. Nah, lah sampai teh punten saha anu uninga Mama Bintang magi pun ini nyebatkeun gerateangan kunjang tuk anu namanya Mama Bintang 30 tahun yang lalu. 30 tahun yang lalu. Mana makamnya teh ayeuna di dieu? Panten tah ieu punten. Sanes makamnya di mana? Oh di Palit itu cakat kelurahan di Gunung Jambu. Oh di ditu sanes di dieu. Cakat Tua Otong. Pak Otong yang RT Paji. Nah pun ini panten eta teh Ibu Raden Sugiana turunan Bupati Katujuh. Upang itu pamagat masih nama teh Bupati Solo kuningan eta. Jenenganna Raden Nyai Sugiana, pangeramana Raden Kiai Haji ya. Raden Wikarja upami uyut istri panganten Raden Eto tak anu ningat dugi kapalidinya tipun aki mah tipamitipun ini Raden Nyai Sujiah ramana Mama Kiai Haji Raden Abdul Hamid lajeng upami ibuna Raden Hatmah teras uyutna panten uyut jam-jam panten ya uyut jam-jam nya panten eta anu disebatan pami kaluhurna aya Raden Mas Duki anu mana eta teh panginten ramana Raden Mama Kiai Haji Abdul Hamid eta jantan upami ayeuna ku abdi dieukeun diuningakeun ka Pak Haji Datinangtos hari ti Sukapura mah aya ciri panganten janten teu tiasa ayeuna. Jadi sahabat sekalian ini kita sedang salah satu ada referensi baru mengenai galur ya, nyukcruk galur bahasa Sunda itu nyukcruk galur Sukapura. Jadi di daerah Kawalu itu ada satu keturunan pendiri Sukapura yaitu Mama Bintang. Walaupun Eyang Surya Praja atau lebih dikenalnya Raden Eyang Surya Praja itu nama gegeden Sunda Sukapuranya, tapi nama terkenal di masyarakat itu Mama Bintang. Nama terkenalnya adalah Mama Bintang. Walaupun nanti kita akan coba berkunjung ke makomnya, tetapi kita sedang mencari alur narasi ceritanya gitu. Nah, kebetulan ini ada Pak Ujang yang
agak sedih, sebagian besar dia menguasai dari cerita turun-temurun dari orang tuanya dari dulu gitu ya. Dan ini juga menjadi hazanah tersendiri bagi perkembangan jalur Sukapura yang sesungguhnya. Baik begitu ya. Nah, terus panten di Lajang Pak Haji abdi teh henteu cekap ayeuna nyebatkeun ti Sukapura upami urang henteu terang anu disebatkeun disebatkeun dalam sawidak. Janten panganten namina ramana kalaresan kapenakna abdi wangkit petrailan motor teh alim belok ka kanan tapi teras ka kenca wae. Ya alhamdulillah ayana di sifat tahunan kapali ditu Salofa jenenganana Raden Umul Wawangi atanapi Raden Entol Wiraha. Alhamdulillah tiasa jauh kadinya. Tateras ngagaduhan putra opat panginten di antausna Kangjeng dalam Wirawangsa, Kangjeng dalam Anggadipa, tak Kangjeng dalam Anggadipa teh anu melahirkan putra 60. Yang terkenal dalam sawidak itu, ya. Bukan? Ya. Anu terkenal nama Anggadipa itu terkenalnya itu dalam sawidak. Artinya melahirkan 60 keturunan cuman satu yang dirahasiakan. Yang ada di Cikaduen Banten. Oh, yang ada di Cikaduen Banten. Ya, itu. Ya. Itu yang yang sementara Pak Haji. Oh iya. Sampai Pak Kang. Iya. Iya. Oh. Mangga ente cenah Bapak. Abdi kan teh ngopi. Tos liren. Oh, terus ayeuna panganten sareng Pak Haji satu panganten abdi teh wangkit ka Istana Wapres tahun 97 silaturahmi kalaresan tepang sareng Patri nunggu abdi ditawis mun ditetep ternyata ada satu ciri eti Sukapura mah. Tidak semua orang dari Sukapura uning kapal dinya. Janten hiji panganten punten abdi nu katuhu panganten Pak Haji ku abdi. Panganten dina ieu ta ieu tos kantenan. Mangan nu abdi ca apa ku Pak Haji. Aya geusrak. Nu Pak Haji oge sami. Ieu hiji, anu kadua dina ieu. Aya caang. Itu nya. Eta panganten hartosna ieu nya abdi punten ka Pak Haji hartosna panganten Pak Haji sae ka ibu tuh iya. Nah termasuk panganten karama ya dari satu nama panganten ya apa yang dicita-citakan ku Pak Haji insyaallah abdi yakin ya. Oh iya, ini teh yang nanti di makom itu di dua-duanya di situ. Iya, iya mah panganten Nini Aki Abdi. Janten masih kena di atas di dalam di Baganjing. Laras. Di Baganjing. Baganjing ya Sukaraja. Oh. Sukaraja. Janten Mama Bintang mah di Gunung Jambu. Upami Sukapura. Upami nu ieu mah di Baganjing. Ieu mah di Baganjing, disebatna Kampung Panembong. Janten upami filosofi atanapi itu mah sudah tuh ka Baganjing ke atas. Oh alhamdulillah Sukaraja tuh janten Kampung Panembong upami diaktifkeun atanapi dipasifkeun nembongkeun. Janten saupamina Pak Haji ngamaksad punten panganten dampal heula ka ditu. Hartosna abi ngadugikeun sakumaha anu tipayun kalaresan kuncena pun aki mung ayeuna mah tos ngantunkeun atuh. Janten upami ayeuna urang masih kena aya ti Sukapura mah sanes teu kedah disebat-sebat Sukapurana. Periogena oge damel. Apa ayeuna dibangga-banggakan abdi ti Sukapura tapi urang kajalmi urang teu nolih gitu saur anjeunna teh. Ya makana abdi mah apa adanya ka Pak Haji. Hartosna ya punten dari Pak Haji ge tos nyonong panganten mung abdi mah panganten janten sae Pak Haji teh saena teh kieu panganten janten
menelaah dugikeun kana sejarah diri, sejarah keturunan Pak Haji ayeuna dituangkan dalam gitu kan. Mawi abi ya abi punten kaya naon gitu kan. Dumarudak ieu berarti panganten abi oge hoyong uning panten ka Pak Haji. Nya sajabi nami ibu, nami Rama, manawi anu tadi disebatan teh kantos sekian tahun ke belakang atuh. Da abi oge dalam 30 tahun ternyata yang disebutkan Mama Raden Ilham Sudiya Praja atau napi yang bergelar Mama Bintang yang dikasih tanda jasa berupa intan ternyata ayeuna kan di Talagasari kapenakna ku abdi. Kapenakna. Numawi abi ayeuna di Talagasari tiasa disebut kalarasan bojo ti Cipawela tiasa disebutkeun putra daerah oge tiasa panganten gaduh tali pertalian darah panganten antawis punini sareng anjeun. Gitu. Dan aya ieu atuh aya sambungan gitu. Ya kalebat bapak panganten da netes. Dai panganten punten tadi getos nang ka Pak Otang ieu mah da sanes samane ka bapak teh. Hartosna terpandang. Tangtos bakal netes di aranjeunna gitu. Mung pedas saalit anu senangna. Upami ti Sukapura sabab urang mah alim dikit ka kitu ka di lurus dina jalur. Da kitu panganten da Pak Haji langkung paos kapal di dinya. Mung anu ku abdi karaos sapertos kitu panten Pak Otang moneng. Kitu panganten. Ua abdi teh ka dinya leres. Aya ieu nana. Pak Haji Dodina panten Ngadamel buku. Ngadamel cerita gitu. Ada di cerita. Alhamdulillah. Sebabkan ada yang sudah pelajari aya pun foto Nyonong. Alasan mau gak itu dan pembinaan. Biasa bercerita sejarah tentang Talagasari. Mau anjing Ada Talaga, ada Sari. Leres. Enten ada makna talaga panten tatanan, nata diri-dirina nuku abdi kapenak. Da teu aya pejabat anu ngetektak filosofi nama tempat Talagasari. Ternyata untuk Talagasari itu menata dirinya abdi we panganten. Abdi mah awon Pak Haji, nangis setelah di Talagasari ternyata abdi menak atuh. Anu kedah semestina abdi berjalan. Lana laku kalih lampah. Nu mawi engke filosofina ti Mama Bintang lungsur. Sing hade hate, sing hade sawur, sing hade lampah. Minangkina mah eta di Talagasari teh lana panganten laku lampa atana perilaku gana gawe. Tak upami sarieuna mah engke panganten mengurutut kepada Saripati. Wih deui we engke teh. Janten akan seperti disimbolkan ku tangkal kawung. Oh iya. Tangkal kawung Talagasari mah eta simbolna nu kapendak ku abdi. Teras ayeuna tangkal anu di teratas nyaeta kalapa ieu. Tangkal yang penuh kemanfaatan. Ari abdi mah kan lahir di Parung Ponteng kan. Lahir di Parung Ponteng. Ya salah satu makam keramat di sana yang terkenal mah ya Eyang Jalani, Eyang Jalani ada Mama Parung, ayah beduk Parung Gagah Karang, ada Mama Parung, ada Mama Karang dua di sana. Ya jalur nama masih ya tetap di jaringan Syekh Abdul Muhyi itu nyambung eta laras. Margi putrana Kangjeng dalam Sukapura teh ditikah ku anjeunna. Terkali kalebet ya Syekh Abdul Gharib. Syekh Abdul Gharib. Nah, nyambung ka Syekh Abdul Gharib. Panganten da pameng panganten ayeuna. Ku abdi didugikeun we amanatipun aki. Sateu acan ka Sukapura ka Kangjeng Syekh Abdul Gharib heula. Da eta pintuna. Abi mah tipun aki we nu ngawartosan teh. Abdi ka Syekh Abdul Gharib nembe sakali. Alhamdulillah. Anu teh acan dugi teh ka Sukapura memang teh acan dugi. Teh acan dugi. Bahkan ketemu na abdi ka Sukapura mah ti Panyalu malah. Tuh.
nyamong deui ka ditu kan. Itu banyak lu. Malihan mah Di pewaran kali itu tadi banyak. Kada khusus ada maksudnya kada full karena inilah bagian yang harus diangkat di tengah-tengah masyarakat. Ya, kenapa misalnya puntennya Purwakarta maju, Jawa Tengah, Jawa Timur maju karena dia mampu mengangkat pupuhuna. Jadi dari budaya itu diangkat dari pupuhuna. Nah, itu kan kelemahan orang teh. Kelemahan selama ini teh kita tidak pernah berangkat dari hilir ke hulu, dari berangkatnya teh langsung ke hilir hulu. Tidak pernah. Jadi akhirnya pembangunan kita itu lupa budaya. Lupa budaya. Padahal kenapa Jawa Tengah bisa menjadi tujuan wisata? Ya karena mereka ngangkat budaya, ngangkat leluhurna. Misalnya begini cerita. Kenapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia Isra Mi'raj? Kenapa? Tidak semata-mata hanya untuk menerima perintah sholat, tapi Isra Mi'raj itu perintah untuk menemui pupuhuna karuhuna. Ini kan ketemu Nabi Adam, ketemu Nabi Ibrahim, itu ketemu karuhun gitu. Walaupun karuhun anu geus teu aya kan gitu nah ceritana. Nah, makanya abdi kan punya misi itu mengangkat itu. Jadi harus mulai dulu tahu nih kampung ini dari mana nih. Kenapa ini diberi kampung ini? Misalnya ada beberapa kampung yang namanya hampir mirip dengan beberapa daerah. Ternyata kampung yang daerah ini namanya ini itu akan ada persamaan. Misalnya daerah Rawa, Linggawangi, Linggamulya. Terus di sini ada Setiamulya. Di Tasik kota Setiamulya, di sana ada Linggamulya. Linggamulya itu bekas kerajaan. Nah, ternyata Linggamulya ini di sini itu dulu kerajaan gitu. Jadi dulu menamai kampung itu ada cerita gitu. Ada cerita. Ada bukti sejarah. Ada bukti. Ini misalnya kenapa nama ini? Sementara di sini juga ada nama yang sama. Oh, ternyata itu tuh ada koneksi. Ada koneksi. Sahabat tokoh koperasi se-Indonesia ada di pasangan Pak. Iya. Caket Kanjeng Syekh Abdul Rahman. Koperasi teh. Iya. Mohon salasna. Anu berdiri koperasi di Muhammad Hatta teh. Iya. Mohon. Di dia anja Mohon makam itu. nama. Mohon. Caket api di daerah api. Caket Pak Otong. Pun aki itu teh. Jenengan teh Raden. Muhammad Musa. Nah, itu, Muhammad Musa. Pak Haji Dodi uninga referensina. Tahu. Di payung teh aya di cagar budaya men. Bade dibangun hoyong ngomong tapi teh ya itu ya nanti. Nek hoyong abdi mah yang aya digali lah sejarah teh. Nah. Harus emot gitu. Sanes orang mana orang dieu gitu. Dan kelebihannya itu kan menjadi pusat pariwisata nanti. Ya. Jadi kalau kita mau mengembangkan ke pusat jasa, ya pilihannya wisata. Ya wisata apa kita? Ya wisata religi. Itu yang harus dikembangkan sekarang itu. Dan kenapa daerah-daerah lain maju itu? Ya kan Arab Saudi majunya karena ada pusat wisata itu. Jadi daerah-daerah yang maju itu, misalnya Jombang. Kenapa Jombang maju? Karena ada wisata itu. Ada sejarah yang dilestarikan. Ada sejarah yang dilestarikan karena kita itu lupa itu. Kapan aku bajim? Kita itu lupa itu. Iya. Akhirnya langsung ke hilir kita bangun, begini. Setelah jadi bangunan, pilihannya kan rusak, kumuh. Iya. Semua negara yang membangun dengan fondasi budayanya berhasil. Jepang setelah dia kalah perang dunia kedua, dia kembali membangun lagi Jepang, kembali ke budayanya dan berhasil. Korea dia kembali ke budayanya. Belanda setelah dia menjajah di mana-mana, terus dia nggak berhasil, dia pulang kampung, dia kembali ke
budayanya. Jadi artinya cek abdi yakin semua pembangunan di atas fondasi budaya itu berhasil, dan itu yang digagas Soekarno sebetulnya dulu dengan ketuhanan yang berkebudayaan itu sebetulnya ke sana arahnya, tetapi kan orang konotasinya menjadi salah, akhirnya dihilangkan kalimat budaya itu. Ya artinya antara kepercayaan terhadap Tuhan dengan budaya itu satu kesatuan sih sebetulnya. Harusnya kan itu, sehingga beberapa daerah yang berhasil itu yang memang dia menggali lagi budaya itu, diangkat, sekarang itu di branding loh itunya, di branding sedemikian rupa dan menjadi tujuan wisata, dan disitulah menghasilkan devisa lah gitu. Jadi misalnya Makassar jadi hebat sekarang karena dia mengangkat budaya kerajaan Goanya. Jadi budaya-budaya itulah yang memang tidak boleh hilang, dan mumpung masih ada yang masih bisa bercerita gitu ya. Pak Haji teh saparantos narasi ieu terkumpul engke dicanak deui ku abdi teh potensi Talaga Sari Ciseeng, pesantren Ciseeng, pesantren Singaparna, yang mana pengantin di sana Singaparna, dari Singaparna berarti. Iya, di pali dia di Cikadu. Aya kaitan jeung Singaparna anu Kampung Naga. Kampung Naga salah sawiosna Singaparna Kampung Naga. Iya. Putra Kanjeng Dalam Sukapura. Abdi terus dugi kasih ka ditu. Alhamdulillah. Mung peda waktu menuju Kuncen Pawiharja, abdi bari dikasih izin naik ka luhur ninggalnya kan makom ayang Singaparna. Tapi kabujang sakit ngantung. Abdi kenal caka cara eta mah. Bahkan abdi nukcuk hubungan antara Kanekes dengan Kampung Naga, gitu, Kampung Naga. Abdi teh Mbah Judin, kaditu teh nu ayeuna teh Pak. Sa? Mbah Judin. Nu ayeuna mah. Nu ayeuna teh. Anu putrana di Jepang sanes? Anu di Jepang karena kapungkur putra Pak Miharja anu di Jepang sebenarnya. Sakolahkeun ka Jepang. Ieu mah upami 2.500 pusaka upami dina sasi mulud dicucina ku anjeun. Anjeunna eta teh. Laras pusaka sanusantara atau seluruh Indonesia aya di anjeunna. Nah. Tapi ge kantos pada ningalikeun mung api teu cios kan. Di bumi alit teh kadina ka bumi alit. Ya artinya menarik gitu Kang Abdi waktu itu untuk mencari tahu sebetulnya Kampung Naga itu dari mana. Dan ternyata kan bisa lebih tua dari Baduy. Dan itu nyambung ke silsilah Sunda Galunggung. Wah, panjang. Ka Bogor ka 400-an. Ento 400 ge sebenarnya. Da memang hese ngitung teu capeknya. Cenah sok beda-beda hitungan sanes ku beda-beda. Aya nu lengkah kahitung 2 kali teh. Abdi ge kantos. Ya Allah. Itu mah masuk. Ibu-ibu tadi tos ngantos. Mangga Bapak. Abi nyana kalender kamar teh dipotong. Oh, Sebagian masih dipasihkeun. Apa yang ieu, apa yang ieu, ada ieu, apa dipasihkeun.